Halo, what's up? Kembali lagi ke edisi malam Jumat. Salah rintai anjing. Oh, yang malam Jumat ya? Enggak, besok. Jadi hari ini kita lagi di mana? Di Margahayu nomor 0. Kita udah ke Pak. Yang mau tembus ke Ciwasra ya. Kita mau explore doang sih sebenarnya. Kita deh. Sok, kita di sini cuma mau explore doang. Tarikan ngomong. Jadi sebenarnya kita juga udah males sih. Kita mau pulang gitu. Jangan itu. Baru datang nih. Jangan. Udah enggak apa-apa dah. Jun sini juga. Kemarin kan ke Kiwo. Cuma dia isinya auranya. Kemarin ini tepatnya gimana, Bu? Udah serem sih, pertama datang udah ingin mau pulang sebenarnya. Kalau itu bolong. Ya para rawa kita gitu. Dulu. Yuk, kita di sini mau ngapain aja? Explore doang sih sebenarnya. Tadinya kita tuh ada mau buat nasi juga ya temennya cuman ada kehalangan kehadiran mungkin. Ya next time mungkin sama dia lah biar agak tenang gitu. Jadi sebenarnya ini nggak ada bisa sebenarnya gitu mau pulang gitu. Ibu tolong. Ayo yuk. Bentarnya nggak tuh. Ayo Jun. Tukang weh. Sama ini mau ini. Ya anjing naon eta? Jun ayo Jun. Bener mas, gila. Itu di on. Hah? On nggak? On. Dulu di sini dulu tuh mulai nggak sendiri. Kalau ya tinggal nih suasananya atau tunjukin Nah, suasananya di sini. ya rumah juga mungkin ya susah. Jun. Kawarin jadi cukup mencekam. Kalau siapa dulu ramu lah itu. BTW ini becek banget, Sok. Tadinya ya. Video lah, Boy. Ini kita posisi di mungkin di ruang tamunya mungkin ya. Kalau misalkan sebenarnya sih habis hujan sih. Serem juga sih udah jam. Banyak kan di kita yang ada. Iya. Di Junan mana sih? Jadi berkumpul Jun. Masih udah aja gitu. Coba sini aja. Lanjut Lanjut aja. Ayo cek guys, masuk duluan guys. Mana biasa aku nyokol pion heula gini kan jika batur. Aduh. Nono. Sekarang kali mau gitu sih banget ya. Boleh gimana apa sih? Itu benar. Man. Kalau dulu guys. aing ada yang suara nu ngagerem. Heeh ya. Itu aing mah ngagerem asli. Udah emang gitu kan pasangnya. Si Junan anjing jadi aing bisa air ngabaturan. Goblok aing karotor kieu ya anjing. Sarua tuh. Jojo keluar nih. Asli anjing aya suara nu ngagerem anjing. Wana anjir dan pisan euy. Geus urang tiluan. Si Junan mana sih? Di warung. Rumah. Baturan aing atuh saurang we. Mana marali kali itu aing sorangan di tukang anjing. Kumaha aing aya kieu geus pindah.
tadi di dalam sangat mencekam kan. Kita bertiga soalnya ya pas waktu ke dalam tuh awalnya beda tuh. Main rasanya di mana? Di ruangan yang sebelah kanan tuh. Sebelah kiri mungkin. Sebelah kanan kalau kita masuk sebelah kanan. Udah hawanya beda, pokoknya kayak padat banget di situ ngerasanya. Gue mau pernah ngerasain, cuman hawanya beda kayak padat aja di dalam. Udah mah hujan, pasti ngumpul lah di sana. Kalau posisi hujan kan rata-rata pasti mereka juga berteduh, main. Ya. Jadi next time kita harus berenam kayak kalau bertiga kita nggak sanggup sebenarnya. Dilanjut nggak nih gitu? Lanjut nggak nih? Ada partnya. Ada partnya, makanya to break dulu ya. Misalnya kalau nggak di-subscribe kita sih makin takut. Kalau udah di-subscribe kita semakin pol. Maju terus pantang penuh. Bisa orang masih lanjut kayak lagi masih wona Kayak bisa kamera lah. Ini kalau ada kamera lanjut. lagi anjing kayak anjing gimana Kalau udah di dalam beda lagi dia kalau udah di dalam. Udah kayak atlet maraton. alfa kamera ini tinggal Iko Mayu. Ini pawang kita sebenarnya. Hah? Ini pawang. Dia menetralisir dari luar katanya. Mas Jun, prime dulu kan. Ini namanya Kijun. Kijun Junan. Ya, kita udah next aja lah ya. Nanti tunggu part 2-nya. Tunggu part 2-nya. Tungguin aja. Nungguin ya. Anak TikTok. Oke, see you again.